E proceso cuminsa gewoon Carnaval Body, te men di gewoon train pa Carnaval, parti ariba, anto bra despues bo sa m'a dicidi ban test, ban cuminsa train pia, pasobra semper mi ta train ariba so, anto bra ora mi a cuminsa train pia, pia crece, anto bra mi di bo sa mi ke test toch Miss Aruba, anto ora mi a test Miss Aruba, anto djinanan te dia di awe, ke men 12 aña ta, 12, 11 aña ta bati caba riba e den e sport. Dificil, e sport no ta facil. Bo tin ku kuminsá ku un disiplina. Tur sport ta disiplina, pero si bo no tin disiplina bo no ta yega leu. E sport aki ta ègt bo mes tin hopi disiplina ku e komementu, ku e drumimentu, ku e treinmentu. Ke men di si pa mi motivá e hóbennan mi ta bisa nan bo sa boso kuminsá un kaminda den gym djei apliká e komementu, e drumimentu, ya bo mester stòp di kore kaya pasobra. Bodybuilder ku kore kaya no ta bai, pero sea tin hopi hende ku ta manera ègt gusta e sport pero nan tin miedu di drenta den e sport pasobra e sport ta eksigi hopi disiplina mes i hopi plaka tambe. Korektamente. Mi ta bayendo Puerto Rico, esei ta dia djaranson awor ku mi ta bai. E kompetensia mes ta dia e ta weekend ta djabièrnè, anto e kompetensia ta djasabra. Na 2012 kaba mi kompetí na Puerto Rico, mi a gana mi promé lugá. Como junior, anto den welterweight mi a sali di dos lugar. Esaki ta bay ta mi di dos biaha ke mi esaki mi ta bay pa mi pro card den otro federacion cu ta NPC. E e federacion mas grandi cu tin pa bo por subi Olympia, e soño di tur bodybuilder. Ke mi di ami sinti mi hopi excited cu nele. Mi ta bay p'e, ke mi ta full prepara te te final. E ta creciendo, dia pa dia ta creciendo mas na Aruba. Mundial el a crece caba, djis na Aruba ta e ta un tabu ainda dor cu Aruba ta chikito, pero tin cierto bodybuildernan bon na Aruba cu por haci bon papel afo. Tiki tiki nos ta biniendo bek cune, anto bra esey ta mi plan pa pa den futuro aki dies diescinco aña tin mas bodybuilder como den riba Olimpia, pasobra te ainda no tin bodybuilder Rubiano cu a subi e stage Olimpia. Ke men di mi ta mi ta wak e fruto aki dies pa diescinco aña cu ta bay tin esey para riba Olimpia cu nos por bisa un Rubiano ta riba un Olimpia ora. Mi ta pensa cu nos tur ta hende grandi, nos bo mester sa kico bo sa bo ta usa. Tin suplementonan cu bo tin cu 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 no ta legal y tin suplemento cu ta ilegal cu cu. Ku ta legal i i suplemento ku no ku ta ilegal. Ke men abo mester chus ke unda ki ki suplemento bo mes ta bay usa i kiko bo mes kier. Si bo ta den mundu di bodybuilder bo mester sa ku ey wanta mi por usa esaki mi no por usa esey ke men di e ta keda na abo. Bon ya mi ultimo palabra ta motiva e hobennan tur hende ku kier ku kier drenta den e sport di bodybuilder drenta den dje e ta un sport duru bera. Pero e ta saca bo fo'i hopi caminda, ke mester saca bo fo'i caya, e ta duna bo disciplina, comemento, bo ta come bon, bo ta biba saludabel, anto bra constant bo ta riba training, ke men constant bo ta fit.